tia an thoi so re lo ni ti kha kan sei ma sa do a voilam da hla sak tur hi Reverend H Kilwaya lapwa ZORO ti hlalia na pom lo choi na she lawang midang po na she vak lawang ZORO ti hla kha sange inpumkhatna hlahi kanei nuala tuna adang pakhat kan salenga pukil loi la phua tho thalai te sia ta ka duwa kan sa sang sang I program kha ala hunela omdo ram nuam sia mang ti kho